بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه. شروط صحة الخطبتين 12. Ini merupakan keterangan syarat daripada sahnya dua khutbah Jumat. Ada 12 perkara. Kurang daripada satu di antara 12 perkara ini, maka khutbahnya kada sah. Yang pertama, az-zukuratu, laki-laki. Yang jadi khatib itu musti orangnya laki-laki. Jadi kadada sembahyang Jumat tuh khusus bini-bini, khutbahnya bini-bini jua, kadada. Karena orang yang jadi khatib itu syaratnya laki-laki. Yang kedua, at-taharatu anil hadatsainil asghar wal akbar. Suci daripada hadas kecil dan hadas besar si khatibnya ini. Fa idza ahdatsa bi atsnaiha, bila mana dia berhadas si khatib di pertengahan khutbah, tawadda'a, dia berwudu, wasta'nafaha, dan dia memulai khutbah min jadid, dari yang baru lagi. Nah, jadi umpamanya si khatib ni mahutbah, batal wudunya. Nah, kada boleh lagi nyambung khutbah, turun baudu. Tuntung baudu kena babulik, khutbah mulai dari pertama pulang, karena sama lawan sembahyang. Kalau kita sembahyang sarakaat batal, kan mulai awal pulang, nah khutbah macam itu jua. Namun khutbah ini boleh diganti. Amun nang di muka-muka ini bisa mengganti. Misalnya si khatib ini begitu khutbah batal, turun dari mimbar, nah, naik nang di bawah menyambungakan, nah itu boleh. Sama kayak imam jua. Batal, nang di belakang boleh maju menggantinya. Nang ketiga, at-taharatu, suci si khatib, anin najasah, daripada najis. Fis saub, pakaian, wal badan, tempat, badan, wal makan, dan tempat. Ay, artinya taharatu saubil khatib, suci pakaian si khatib, wa badanihi, dan badan si khatib, wa makanihi alladhi yubashiruhu, dan tempat yang dia tempati itu tempat suci minan najasah, daripada najis. Jadi mimbar itu musti di mana khatib berdiri itu suci. Biar ha di atas mimbar ada tahi cacak banyak, kada jadi masalah. Atau di belakang si khatib sini banyak najis-najis, kada jadi masalah. Asal tempat di mana khatib itu berdiri, dua telapak batisnya itu nah suci, dan tempat kena khatib di mana duduk antara dua khutbah suci jua. Nah, itu nang penting. Nang keempat, satrul aurati, menutup aurat. Walawin kasyafat, jikalau terbuka aurat si khatib. Wa madha waqtun, dan berlalu waktu, yumkinu ay yasturaha, yang mungkin menutupi si khatib akan aurat, walam yasturha, dan tidak ia tutupi, batalatil khutbah, batal khutbah, wa wajaba i'adatuha, wajib maulangi khutbah. Ini khatib khutbah di bawah kipas angin. Nah, kipas angin terus terbuka ngono. Tapi si khatib ni tuh kelihatan lintuhut. Bila kada ancap menutupi, nah batal khutbahnya. Amunnya ancap aja menutupi, ya kada jadi soal, boleh dimaafkan aja. Ini nang kada ditutupi. Nang kalima, al-qiyamu 'alal qadir. Mahutbah itu musti berdiri. Nah, berdiri atas orang yang mampu berdiri. Fa in ajaza 'anil qiyam, jikalau dia kada mampu berdiri, khataba jalisa, mahutbahlah dia duduk. Ini orangnya nang mahutbah ini kada kawa berdiri, duduk mahutbah. Fa in ajaza, amunnya kada kawa jua beduduk, Khataba muttaji'a, mahutbahlah barabah. Wal aula huna, nang lebih baik di sini, kalau si hatib ni mahutbah kada kawa jua baduduk, baiknya jangan jadi hatib, diganti haja sudah. Wal aula huna ay yastakhlifa. Ini kalau khatib kada kawa badiri, duduk ya masih bisa. Kalau anggan kada kawa duduk, kada usah. Walaupun boleh haja mahutbah itu barabah mun kada kawa baduduk. Nang kaanam, al-julusu bainahuma fauqa tuma'ninatis shalah, duduk di antara dua khutbah lebih daripada tuma'ninah sembahyang. Wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ya si hatib. Nah, duduk. Duduk itu duduk tuma'ninah bujur. Jangan mau baik tagacak, badiri pulang, nah itu kada duduk ngarannya. Wal afdal ayyakuna biqadri suratil ikhlas. Duduknya si hatib itu, nah, sakadar surah Ikhlas. Pak, qul huwallahu ahad. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Duduk, hatib. Nah, duduk, saapa lawasnya duduk? Sakadar membaca surah Fatihah. Dan sunat si hatib ni membaca surah Qul huwallahu ahad mintu, surah Ikhlas. Nang si Bilal basalawat nitu pang, itu ulahan dudi haja. Itu kadada daripada Rasulullah, kadada dari sahabat, kadada dari tabiin, kadada dari tabiit tabiin, kadada. Salawat hatib baduduk tuh. Nah, cuma ulahan ulama-ulama mutaakhirin. Jadi munnya si hatib tuh beranai haja, kada apa-apa kada jua. Duduk ranai semuaan. Nah, kada jadi masalah. Cuma kenapa orang dahulu tuh maulah si hatib tuh membaca salawat di situ? Karena menurut sebahagian pendapat bahwa di hari Jumat itu saat yang mustajab untuk doa itu adalah si hatib duduk antara dua khutbah nih. Ada pendapat ulama demikian bahwa saat nang mustajab doa itu di waktu khatib duduk antara dua khutbah. Nah, di situ kita paling baik berdoa. Nah, doa nang paling baik napa? Bersalawat kepada Nabi. Nah, lalu urang bahari maulah salawat di situ. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, ujar si apa, Bilal ini. Nah, padahal dahulunya kadada salawat tuh, beranai aja urang doa masing-masing aja. Nah, jadi waktu hatib duduk antara dua khutbah tuh berdoalah masing-masing doa, karena itu tempat waktu nang mustajab doa. Fa idza lam yajlis, bila mana si hatib ni kada duduk di antara dua khutbah nitu, husibata wahidatan, khutbahnya dihitung satu haja ngarannya. Kada sah arti mun sabuting tahu khutbahnya. Jadi mesti duduk. Nang katujuh, al muwalatu bainal khutbataini urfan. Muwalat antara dua khutbah itu urfan pada urfiyah. Wa ba'duhum, sebahagian para ulama, qaddarahu, mentakdirkan itu muwalat tadi birak'atain, dengan dua rakaat, khafifatain, yang ringkas. Falau talal faslu, jikalau panjang pemisah, ziyadatan, lebih, an zalik, daripada yang demikian, wajaba i'adatul khutbah, maka wajiblah dia maulang khutbah. Kan tadi kita disuruh duduk antara dua khutbah itu, si hatib nih. Namun duduknya itu lawasnya kaya apa? Sakadar qul huwallahu ahad. Tuntung surah Ikhlas membaca. Jangan terlalu lawas duduknya. Bila terlalu lawas duduk di situ si hatib, melebihi daripada kadar sembahyang dua rakaat nang ringkas, nah batal khutbahnya. Putus mualatnya artinya. Putus mualatnya. Falau talal faslu ziyadatan an zalik wajaba i'adatul khutbah. Nang kesembilan, al-isma'u minal khatib, memperdengarkan daripada khatib. Ai isma'ul khatib, memperdengarkan si khatib ini arba'ina rajulan, 40 orang laki-laki, tan'aqidu bihimul jum'at, yang terjadi dengan mereka itu Jumat, arkanal khutbatain, rukun-rukun dua khutbah. Jadi suara khatib ini, khatib ini mahutbah, suara sidin tuh supaya kadangaran orang 40. Amunnya kada bamik tuh, 40 ini mendangar suaranya. Jadi harus nyaring. Kada boleh khatib tuh gimit, orang kada mendangar. Sakada-kadanya 40 orang-orang nang mustautinin, orang-orang nang kawa maulah Jumat mendangar itu. Memperdengarkan. Jadi khatib nang mesti banyaring. Khatib tuh mesti memperdengarkan suaranya itu kepada orang nang 40. Nang ke-10, ay yasma'ahuma arba'un, bahwa mendengari akan kedua khutbah itu orang 40. Nang 40 ni orangnya mesti mendangar jua. Amun nang hadir sembahyang Jumat itu orangnya 40 pas, saekung ada nang tutulian, kada sah. Kada sah. Inya kada mendangar. Nah. Jadi musti nang 40 mendangar. Mengerti kada syarat, yang penting mendangar. Paham kah kada, kada jadi masalah. Yang penting mendangar. Nah, kalau khatibnya tuli kada jadi soal. Asal hadirin ini jangan tuli. Kenapa khatib dibulihakan tuli? Karena sidin tahu aja apa nang sidin baca. Ngerti aja. Nah, nang mendangar nang 40 ini mesti orang nang mendangar bujur-bujur. Ay sama'ul hadirin, mendengarnya itu hadirin, li arkanil khutbah, bagi rukun-rukun khutbah, bil fi'li, ay hakikatan. Mendangar bujur-bujur. Indan Nawawi, war Rafi'i, wa Ibni Hajar. Nang ka-11, an takuna bil Arabiyah, ail arkanu, bahwa itu rukun musti bahasa Arab. Kada kawa diganti-ganti. Alhamdulillah. Kada kawa diganti lawan segala puji bagi Allah. Mun diterjemahkan, ayuha. Mun diganti, kada boleh. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Musti taqwallah. Jangan junjunglah perintah Allah, jauhilah larangannya, diartiakan. Arabnya kada dibaca, nah kada boleh. An takuna bil Arabiyyah ail arkanu, wa dzalika idza kana fil qaum man ya'riful Arabiyyah, yang demikian itu bila ada di suatu kaum itu, suatu penduduk itu orang yang bisa bahasa Arab. Wa illa, amun kada nang bisanya bahasa Arab, fa yakfi bi ayyi lughatin, maka cukup dengan apa jua lugat, bi syarti ayyafhamahal hadirun, dengan syarat bahwa paham akan itu lugat oleh yang hadir. Amun samuaan ni kada bisanya bahasa Arab, ayo bah mahutbah bahasa Indonesia. Hatibnya kada bisa jua bahasa Arab. Nah, ayo bahasa Indonesia. Wa yajibu alaihim ta'allumul Arabiyyah, wajib atas mereka belajar bahasa Arab. Wa illa, jikalau tidak belajar, asimu, berdosa samuaan itu. Ma'a adami sihhati jum'atihim, serta tiada sah Jumat mereka. Kaya sembahyang jua kan bahasa Arab, kada kawa diganti lawan bahasa Indonesia. Kalau orang kada bisa bahasa Arab sama sekali, nah, dibolehkan inya bahasa Indonesia, tapi dengan syarat sambil mempelajari bahasa Arab. Nang ka-12, an takuna kulluha, bahwa adalah seluruhnya itu khutbah fi waqti zuhur, pada waktu zuhur. Falau syara'a fil hamdalah, jikalau si hatib itu mulai pada alhamdulillah qabla zawal, sebelum tergelincir matahari, lam tasihha, tidak sah Jumatnya, tidak sah khutbahnya. Nah, kemudian sunanul jumu'ati, sunat-sunat Jumat, wahiya kasiratun, banyak sunat Jumat ini, minha, setengahnya, al-ghuslu, mandi. Wa waktuhu, waktunya mandi Jumat, yadkhulu, masuk, bi tulu'il fajri, dengan terbit fajar. Wa yakhruju, dan keluar waktunya, bil ya'si, dengan putus, min huduril Jumat, daripada hadir Jumat. Jadi orang bang subuh itu sudah boleh mandi sunat Jumat. Sudah hasil mandi sunat Jumat. Terbit fajar. Kalau mandi hari raya tengah malam sudah hasil. Kalau Jumat mulai subuh. Wal afdalu, dan yang afdal, ta'khiruhu, melambatkan itu mandi, ilar rawah, sampai ke berangkat. Jadi mandi itu handaknya begitu handak tulak ke masjid hanyar mandi. Jangan mandi subuh, tulaknya tangah 12, berapa jam sudah mandinya. Kan mandi tujuannya menghilangkan awak daripada bau-bau nang kada nyaman. Nah, jadi begitu untung mandi langsung aja berangkat. Nah, itu afdal. Wa yakunul ghuslu li hadiriha, dan itu mandi disunatkan bagi orang nang menghadirinya Jumat. Lain hari raya. Kalau hari raya itu wajib apa, sunat, samuaan umat Islam mandi hari raya. Nang pacang ka lapangan kah, nang pacang ka masjid kah, nang pacang kada ka langgar kah, nang sunat mandi hari raya. Kalau Jumat kada, nang sunat mandi Jumat ni orang nang bakal handak tulak ka masjid nitu aja. Nang kedua, disunatkan jua at-tazayyunu bi ahsani siyab, berhias dengan sebaik-baik pakaian. Wal bidu aula, putih lebih baik. Fayalbasus sauba, maka dia memakai saub, pakaian, al-ghamisa, ghamis, wal imamata, surban, war ridaa, selindang. Nah, wa yusannu, dan disunatkan, ayyubaligal khatib, disunatkan bahwa bersangatan khatib, bi husnil hai'ah, pada baik keadaan. Nang katiga, disunatkan pulang at-tanazzuf, bebersih-bersih pada hari Jumat itu, min halqi anatin, daripada membersihkan bulu ari-ari, wa natfi ibtin, mencabuti bulu katiak, wa qassi syaribin, memutung sisingut, wa taqlimi zufrin, menggunting kuku, wa izalati rihin karihah, menghilangkan bau nang kada baik, wa siwakin, dan siwak, wa ghairi zalik. Jadi urusan bulu dalam awak kita manusia ini, kita sunat maaturnya. Lalu dalam maatur bulu-bulu nitu ada nang dicabut, ada nang digundul, ada nang digunting. Nah, sisingut ini nang disuruh itu digunting. Jangan sampai limpua bibir sisingut. Jadi artinya sisingut ini kada disuruh kita digundul, kada disuruh. Dicabut maginnya kada disuruh, tapi digunting. Qassus syarib. Nah, bulu katiak kada disuruh kita badilarap. Bulu katiak kada disuruh digunting, tapi disuruh dicabut. Ujar Imam Syafi'i, aku kada tahan sakit mencabut bulu katiak, jadi kugundul haja jua. Nah, jadi Imam Syafi'i mengatakan, gisin aku kada tahan mencabut bulu katiak, sakit. Jadi kugundul haja bulu katiak jua. Padahal kalau dari Rasulullah, bulu katiak itu mestinya dicabut. Natfi ibtin, dicabut bulu katiak. Halqi anah, kalau bulu nang di sekitar ari-ari itu kada disuruh digunting, kada disuruh dicabut di sini, tapi disuruh digundul. Sunat nitu. Jadi sebelum sembahyang Jumat, artinya sebelum ke masjid, disunatkan kita marapiakan semuaan nang tadi. Nang keempat, at-tatayyub, baharum-harum. Lirrajuli, bagi laki-laki. Wa huwa ma khafiya launuhu wa zaharat raihatuhu. Nah, nang baik itu minyak harum adalah nang warnanya kada kalihatan, baunya nampak. Itu bagi laki-laki. Laki-laki itu disunatkan memakai minyak harum nang warnanya kada kalihatan, baunya nampak. Baunya mandingur, warnanya kadada di baju. Nah, sebaliknya lawan bini-bini. Bini-bini disunatkan memakai harum-haruman nang warnanya kalihatan di baju batipak, baunya kada tapi ada. Itu bini-bini. Jadi bini-bini mencari minyak harum, cari nang habang kah, nang hirang kah, supaya di baju tu nampak kalihatan, walaupun baunya kada tapi awit. Nah, kalau laki-laki cari minyak harum nang warnanya jangan kalihatan, baunya aja timbul. Ma khafiya launuhu wa zaharat raihatuhu wa afdaluhu al-misku. Memang paling afdal minyak harum itu adalah al-misik. Dan ini paling afdal dan paling larang. Misik. Misik ini butir minjangan, ujar urang dahulu mangisahakan. Minjangan tu ada bisi butir inya. Nah, di butir minjangan tu ada nang pupul. Butir minjangan tu ada nang pupul. Nah, itu jadi minyak harum, ngarannya kasturi. Bahasa Arabnya misik. Ini paling larang minyak harum, ini harum-haruman surga. Nah, paling afdal itu al-makhlut, nang dicampur bima'il wardi, dengan air mawar. Nang kalima, at-tabkir ilaiha, basungsung kepada Jumat. Wa waqtuhu, waktunya, min tulu'il fajri, dari terbit fajar, ila khurujil imam, sampai keluarnya imam, ilal Jumat, ke Jumat. Illal imama, kecuali imam, fala yusannu lahu, kada disunatkan bagi si imam itu, at-tabkir, basungsung ke Jumat. Kalau khatib itu disunatkan datang ke masjid tu nang pas-pasan. Begitu datang, langsung naik ke mimbar aja lagi. Nah. Nang keenam, al-istighalu fi tariqihi, bekerja pada perjalanannya menuju masjid itu, bi qiraatin, baca Quran sambil berjalan, au zikrin, atau zikir. Nah, berjalan menuju masjid tuh. Faya'ti, maka dia mendatangkan bidu'ail khuruj, dengan doa keluar rumah, ilal masjid, ke masjid, wa yazidu, dan dia menambahi, Allahumma ja'alni min awjahi man tawajjaha ilaik, wa aqrabi man taqarraba ilaik, wa afdali man sa'alaka wa raghiba ilaik. Nang katujuh, qiraatu suratil kahfi, disunatkan membaca surah Kahfi, yaumaha wa lailataha. Malam dan siangnya hari Jumat itu disuruh membaca surah Kahfi. Nang kedelapan, al-iktsaru minas salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, memperbanyak salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di bawah sini disebutkan sekurang-kurang memperbanyak itu 300 kali. Jadi sekurang-kurangnya, artinya malam Jumat, hari Jumat kita bersalawat kepada Nabi sekurang-kurangnya 300 kali. Nang kesembilan, al-insat wal istima' ilal khutbah, memperhatikan, mendengari kepada khutbah. Fayatrukus sami'u, meninggalkan oleh yang mendengar ini, az-zikr, akan zikir, wal kalama, berkata-kata. Kalau kita mendengar khatib berkhutbah, jangan bebacaan kita, ya, apalagi berkata-kata. Wa ghairus sami', dan nang selain mendengar, yatrukul kalam faqat, mendengarkan berbicara saja. Ini jauh duduk, kada kadangaran orang mahutbah. Nah, ini pun disuruh bebacaan. Napa kah dibaca? Jangan bepandir. Wa yajibu raddus salam, dan wajib menjawab salam asna al khutbah, di pertengahan khutbah. Misalnya ada orang masuk, "Assalamualaikum," nah, wajib dijawab. Nang ke-10, tahiyatul masjid, sunat tahiyatul masjid. Yusannu, disunatkan, ayyusalliyaha, sembahyang tahiyatul masjid itu arba'a rakaatin, empat rakaat, bitasyahudin wahid, dengan sekali tasyahud. Tahiyatul Tahiyatul masjid sunat empat rakaat. Sakali aja salah tasahudnya. Tasahud akhir aja. Yaqra'u fihinna, dia membaca pada itu empat rakaat tadi surat Al-Ikhlas, surah Ikhlas, khamsina marrah, 50 kali, fi kulli rak'atin, pada tiap-tiap rakaat, ba'dal Fatihah. Basungsung ke masjid makan ini. Sarakaat 50 kali qul huwallah, rakaat nang kedua 50 kali jua, nang ketiga 50 kali jua, empat 50 kali jua. Nah, wa idza dakhala wal imam yakhtubu, bila mana dia masuk ke masjid, imam sedang berkhutbah, fayusalli rak'atain, maka sembahyanglah dia dua rakaat pakat saja. Wa yajibu takhfifuha, dan wajib mencapatinya, meringkasnya. Jadi kalau kita ke masjid, orang sudah makhutbah, tetap kita dituntut sembahyang tahiyatul masjid dua rakaat, tapi cepat. Nang ke-11, adamul ihtiba, tiada ihtiba, tiada duduk anjing jar urang. Li'annahu yurisun naum, karena itu maulah taguringan. Mandangarakan khutbah tu nah, duduk jangan macam ini. Nah, talukup kena kaya itu guring mana lagi. Jadi jangan mendengar khutbah tu nang kaya ini duduk. Ihtiba. Adamul ihtiba li'annahu yurisun naum. Tapi di bawah ada keterangannya nih. Ujar Ibnu Ziyad, kecuali ha, amun bertambah bersemangat duduk macam itu mendangarakan, nah ayu ha. Duduk basila misalnya sudah asa mengantuk, duduk nang macam tadi timbul asa semangat, nah kada jadi masalah. Illa liman yaziduhu nasyatan fala ba'sa, di bawah tuh. Nang ke-12, al-iksar minad du'a, memperbanyak doa, wa taharri sa'atil ijabah, maintai saat-saat dikabulkan doa, wa hiya min julusil imam, dari duduknya imam lil khutbah, ila salam, sampai salam, minas salah, daripada sembahyang Jumat, ala asahil aqwal, atas kaul yang paling sahih. Kama qala sahibu Safwati Zubad, sunanuha laghwu wa tanziful jasad, wa lubsu abyad wa tibun in wajad, wa bakkaral masya laha min fajri, wazdada min qiraatil wa zikri, wa sunnatul khutbati bil insati, wal khiffu fi tahiyatis salati. Nah, hingga situ. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد في النبي الأول برحمتك يا المسلمين. Ijabkan doa ya Allah. Ya Allah, ya Rahman Rahim, memberkati Masjidil Haram di Mekah, memberkati Madinatul Munawwarah fi Rabbah, memberkati Masjidil Haram di Mekah. Ya Rasulullah, anta birru rahman salana ya birru rahmi. Wasahna makam Nabi sallam fi Madinatul Munawwarah fi Rabbah. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum Jibril, assalamualaikum Karnaki Malik ibn Akib Akib rahmatika ya rahimin. Summa ila ruhil rahmat abdalin wa ala nuril hayy min hadrati sayyidina Muhammad Muhammad Isa Maulid Abi Bakr Nasr Abi Simat rahmatika ya rahimin. Summa ila ruh Abu Bakar bin Sa'id Dani Subullah wa Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar Sa'id Abdul Abad Alim Habib Husain Aidus Sultan Jakarta Habib Muhammad Muhammad Nasir Sultan Jakarta bil auladina wa masyayikhina karabatil amal wa niyatil i'tiqad bi rahmatika ya rahimin. Summa ila ruh khususun Habib Ali bin Husain Husain Hafsi Abdullah Rasyun waladu Habib Ali bin Hafsi fi Solo wa jami'il muslimin bi rahmatika ya rahimin. Alhamdulillah ya Allah ya Rahman istajab lakum du'ana ya Allah bi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tayyibil akhyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa ali athar wa ashabil ahyar adada jami'il balih. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tayyibil akhyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa ali athar wa ashabil ahyar adada jami'il balih. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tayyibil akhyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa ali athar wa ashabil ahyar adada jami'il balih. Allahumma hdina bi hudak wa taj'alna mimman khalafa amaka wa asar. Allahumma taj'alna, Allahumma sirku biha dunub. وتسبيل العيوب وتسبيل المنسوب. ربنا ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا من الحاسدين. اللهم فاجر من سيدنا محمد. اللهم فاجر من سيدنا محمد واستر أمة سيدنا محمد وارحم أمة سيدنا محمد وارزقنا أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على حبيب سيدنا مولانا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.